Халӗ сӑмах илет Олег Цыпленков пирӗн. Вӑл республикӑри чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлӗхӗн хисеплӗ ертӳҫи. Вӑл хисепсӗр пулма пултараймасть. Вӑл пӗлтӗр илсе кайрӗ пысӑк делегаци Крыма, Ялтӑна кайнӑ чухне. Пысӑк ушкӑн илсе кӗчӗ вӑл Остера. Вӗсем Ҫеҫпӗл вилтӑпри ҫинче пулса пуҫӗсене тайрӗҫ. Кӗтсе илӗр Олег Николаевич Цыпленков. Чӑнах та Кӑвар Мустаев калар ӗнтӗ, вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫинче пулнӑшӑн телейлӗ тесе. Эпир те ҫавӑн пек калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ ӗмӗт пӗлтӗр пирӗн тулчӗ. Чӑнах та пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен аслӑ пухуне, курултайне кайма пире самолетпа та, поездпа та кайнӑ пулсан укҫа-тенкӗ те пама пултаратчӗҫ. Анчах та эпир Сӑвар делегаци тата пирӗнпе пӗрле Шуҫӑм фольклор коллективӗ хамӑр шухӑшпа ӗнтӗ, хамӑр укҫа-тенкӗпе автобус илсе каяс терӗмӗр Остер урлӑ. Ҫулӗ унталла-кунталла пире 6000 ытла километр пулчӗ пулас. Анчах та эпир питӗ телейлӗ пултӑмӑр. Чӑннипех те кашни чӑвашӑн тивӗҫӗ пулмалла ӗнтӗ вӑл Ҫеҫпӗлӗн вил тӑпри ҫине пулса ун умӗнче пуҫа тайса унран тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват илесси. Эпир унта ӑна асӑнма кӑна мар, тата тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват илме каймалла. Ҫав хӑват Ҫеҫпӗл хӑвачӗ нумай чухне пире ҫитмест. Кашни чӑваша ҫитмест. Эпир нумай чухне шанма хӑнӑхнӑ ӗнтӗ чӑваш тӳре-шара ҫине. Вӗсем тумалла пуль тетпӗр эпир. Анчах та иккен тӳре-шара нумай чухне ҫак япала ҫине е пӑхмасть, е пачах урӑхла туса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни чӑваш Ҫеҫпӗл пек эп хам пин-пин, эп хам пин-пин тесен ҫав туйӑма шалта тытса тӑрсан кӑна эпир хамӑр чӗлхене аталантарма пултаратпӑр та кӑшт та пулсан Ҫеҫпӗл патне килсе ним вӑтанмасӑр тӑма пултаратпӑр. Эпир мӗн те пулин турӑмӑр тесе. Шанмалла мар никама та. Хӑвӑн тума пуҫламалла. Пин ҫын тумалли ӗҫе пӗр чӑваш тумалла, кашни ӗҫӗ уйрӑм. А пуҫламалла ҫав ӗҫе малтан килтен, ачаран, тӑвансенчен, хӑвӑн хурӑнташусенчен, Кашни кун урамра эсӗ, магазина кӗретне, троллейбуса кӗретне. Калаҫӑр чӑвашла, кам сире чарать ӑна? Енчен те хӑвӑн ачуна тӑванупа, хӑвӑн тӑван хулара чӑвашла калаҫма хӑват ҫук пулсан, мӗн туса тӑратпӑр эпир Ҫеҫпӗл умӗнче? Ҫавӑнпа та калӑпӑр, Ҫеҫпӗлӗн ҫак эп хам пин-пин тенине тархасшӑн манса каймалла мар. Чӑн та ҫав курултай вӑл пирӗн Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсем ҫав курултая Ҫеҫпӗл 110 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Ҫав курултай шайӗнчех пулчӗ Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен ҫамрӑк ҫыравҫисен пухӑвӗ. Ҫав пухура эпӗ те тухса калаҫрӑм, Ҫеҫпӗл пирки каласа патӑм. Вара Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ куна кашни ҫулах эпир ирттерекен ӗҫе графике кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун Валерий, Украинӑра кӑна мар ҫак кун аса илеҫҫӗ, пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗ, пӗтӗм тӗрӗк ҫамрӑкӗсем паянхи кун ҫакна Ҫеҫпӗле аса илеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн графика кӗртнӗ. Ҫав кун пирӗн Иванов фончӗн Виталий Петрович Иванов кунта пур. Вӑл пире парса ячӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ пысӑк чӑваш костюмӗ текен выставка валли сӑн ӳкерчӗксем. Вара эпир Питӗ пысӑк выставка турӑмӑр, курав, каҫарӑр курав турӑмӑр. Пирӗн чӑваш пикисем тӗлӗнмелле хитре кӗпесемпе тӑраҫҫӗ, вӗсем варринче Ҫеҫпӗл тӑрать. Пӑхсан куҫҫуль тухать. Вот Ҫеҫпӗле хальхи чӑваш пикисем кӗпесемпе хупӑрласа илсе ӑна унпа мухтаннӑ пек, унпа савӑннӑ пек тата унран вӑтаннӑ пекех туйса кӗрӗҫ. Питӗ Виталий Петрович тав сана тепӗр хут, ун чухне пӗтӗм тӗрӗк ҫамрӑкӗсем те тав турӗҫ. Халь ӗнтӗ мӗн каламалла? Атнер Хусанкай каланӑччӗ пулас, Шупашкарта чӑваш пулма йывӑр тесе. Чӑнах та ҫак ӗнтӗ ачасене нумайтарах вырӑслатас тени, чӑваш чӗлхипе сахалтарах калаҫни вӑл паллах ашшӗ-амӑшӗсем ӑна ирӗксӗр тӑваҫҫӗ нумай чухне. Вӗсем кӗрешме хатӗр маррине пула. Анчах та пурпӗрех пирӗн хамӑрӑн тӑван хулана, хамӑрӑн патшалӑха тепӗр хут чӑвашлатмалла. Йывӑр. Мӗншӗн тесен чӑвашла калаҫниех нумайӑшне утарать. Ана эпир куратпӑр. Магазинсене чӑвашла кӗрсен пире хирӗҫ нумай чухне говорите по-человечески теҫҫӗ. Говорите по-нормальному теҫҫӗ. Паллах, ҫав тискерлӗхе пире хамӑрӑн шалти культурӑна чӑн малтан тӑратмалла. Хамӑр тавракурӑмлӑха тӑратмалла. Хамӑр тӗнче шайӗнчи культура чӑн малтан пире пулмалла та вӗсене хамӑр пек ӑслӑ-тӑнлӑ, культурӑллӑ шайӗнче чӑваш тума тӑрӑшмалла тет. Халь ӗнтӗ пире ҫак та ҫӗнӗ президент, вӑл чӑвашла лайӑх калаҫать, ҫавӑнпа та эпир туятпӑр, нумайӑшӗсене вӑл кӑмӑла каймасть. Анчах та калас килет, тӳре-шара ӗнтӗ пире Михаил Николаевич эсир кунта паян пулатӑр. Пире питӗ кӑмӑла каять Михаил Васильевич чӑвашла калаҫни. Пире вӑл килӗшет, ҫавӑнпа та ним хӑрамасӑр калама пултаратӑр. Эпир унпа пӗрле вӑл чӑвашла калаҫни пире кӑмӑла каять, президентпа чӑваш халӑхӗ халӗхе пӗрле, малашне те пӗрле пуласчӗ, Ҫеҫпӗл калаҫне чӑваш чӗлхи ячӗпе пурте пӗр пулар. Маттур, Олег, маттур эс. Эс каланипе пӗтӗмпех килӗшетӗп. Эсӗ Виталий Петровича тав сӑмахӗсем каларӑн. Ман та ӑна питӗ нумай тав тумалла. Тав тумалли пур. Украинӑна каятпӑр тӳрех Виталий Петрович патне тархасшӑн. Виталий Петрович, пар-ха украинецсем валли ҫав чӑваш тумтирӗ кӗнекене е Чуваши альбома тата ытти те. Виталий Петрович, тух-ха ҫакӑнта. Паян Ҫеҫпӗл палӑк умӗнче кала сӑмахне. Константин Иванов ячӗллӗ тӗпчев фончӗн директорӗ Виталий Петрович Иванов, истори наукисен докторӗ. Ырӑ кун сире, юлташсем, тӑвансем. Эп калаҫма хатӗрленмен. Кӗскен кӑна мӗн пирки каласшӑн. Эпир халь ҫак иртнӗ шӑматкун, вырсарникун Пӑлхар тӑрӑхне кайса килтӗмӗр. Пысӑк делегаци. Унта ӗнтӗ пирӗн институтӑн ҫӗнӗ директорӗ те хутшӑнчӗ. Бакмис Федор Константинович кунта тӑрать. Тибер, Аксар тата ытти ҫынсем те. Ну, журналистсем пулчӗҫ, наци радиовӗнчен, унтан телевиденирен Марина Карягина ӳкерсе илчӗҫ. Ҫак кунсенче, ҫывӑх кунсенче унта ӳкерсе илнӗ материалсене кӑтартаҫҫӗ, каласа параҫҫӗ. Вот. Ҫеҫпӗл вӑл пире чӑваш ҫынни чӑваш пулса юлма, чӑваш ятне сутмасса, чӑваш ятне питӗ мӑнаҫланса малалла та ӗмӗр-ӗмӗр тытса пыма хушса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫавӑнта кайса килнӗ чухне пӗр ыйту йӗри-тавра пирӗн калаҫу пулнӑ. Вырӑнти тутар ученӑйсемпе, унти музей-заповедник пуҫлӑхӗсемпе. Ҫавӑнта Шамиль проекчӗпелен, проекчӗн ячӗ «Возрождение Булгара и Свияжска», ҫавӑнта пирӗн пӑлхарсен, сӑварсен, асаттесен вырӑнне хамӑрӑн историре вӗсен мӗнле вырӑн юлса хӑварнине эпир вӗсене чӑваш халӑхӗ тухса кайса хамӑр тепӗр ҫӗнӗ халӑх, ҫак пӑлхарсен, сӑварсен тӳпене ҫӗклесе яма тӑрӑшнине ҫӗнӗ материалсемпе, ҫӗнӗ палӑксемпе, ҫӗнӗ артефактсемпе, музей материалсемпе кӑтартма ыйту тӑратрӑмӑр. Унта пысӑк музей тӑваҫҫӗ Атӑл хӗрринче, питӗ пысӑк музей, ултӑ хутлӑ ҫуртра. Тутар енчисем, пирӗнпе калаҫакансем тӳрӗ каларӗҫ. Эпир сирӗн ҫамек ыйтнине, ҫамек ыйту тӑратнине шута илетпӗр терӗҫ. Ыранах тунтикун ӗнер пулать те вӗсем тухса карӗҫ Шаймиев патне ҫӗнӗрен ҫак ыйтусемпе калаҫма. Ну, ку ыйту кӑна мар-ха, ытти ыйтусем те. Ну, пирӗн ҫак ыйтӑва тӑрататпӑр терӗҫ. Эп мӗн пирки кӑна калатӑп. Хамӑр ҫине тӑрса ӗҫлемесен, тӑрӑшмасан, кунта ҫывӑрса пурӑнсан Чӑваш Республикинче ларатпӑр кӑна Шупашкарта, айккинче унта чикӗлешсенче мӗн пулса иртет, мӗн тӑваҫҫӗ, мӗн ӗҫлеҫҫӗ, мӗн шутлаҫҫӗ, ҫавсене пӗлмесен эпир ҫак пурнӑҫран тӑрса юлма пултаратпӑр. Халь унта питӗ вӑйлӑ аслӑ стройка пырать. Тем те тӑваҫҫӗ, мӗнле кӑна объектсем тумаҫҫӗ. Кунта кайса курсан тӗлӗнсе каймалла. Вот. Ҫав вӑхӑтрах Сӑвара кайса килнӗ Сӑварта юхӑннӑ ҫуртра музей вырнаҫса тӑрать. Тимлӗх ҫук, ӗҫлемелли нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн республика пуҫлӑхӗсем, ну, конкретно пирӗн хамӑр президент Михаил Васильевич Игнатьев, шутлатпӑр ӗнтӗ эпир, сутӑшсемпе ҫӳренӗ чух ҫамрӑк шухӑш пирӗн куҫран тухмарӗ. Пӗрле Шаймиевпа Минихановпа ларса, алла тытса, сӗтел хушшине ларса калаҫса татӑлмалла. Пирӗн ҫак ҫӗр вӑл, Тутарстан ҫӗрӗ, Чӑваш Республики ҫӗрӗ, пӗр ҫӗр вӑл. Пирӗн вӑл пӗр тӑван ҫӗр. Кунта пирӗн асаттесем пурӑннӑ. Тутарсен те, пирӗн те. Кӑна пирӗн пайламалла мар. Хальхи 20 ҫулхине лартнӑ автономи границисем тӑрӑх пайлама юрамасть ҫак ҫӗре. Вӑл пӗр ҫӗр пирӗн. Тӑван ҫӗр вӑл пирӗншӗн. Тӑван ҫӗр. Вырӑсла каласан Родина предков. Ҫав вӑл текенни, вӑл ҫакӑ вӑл. Вӑл сӑртаран чӑн тасӑлнӑ, лереле хӗвел тухӑҫ еннелле таҫта Урал тӑвӗсем патне таранчченех. Ҫавна пирӗн пӗрле пулса, пӗр шухӑшлӑ пулса, кунта Питӗре хамӑртан килет нумай, хамӑрӑн пӗр шухӑш пулмалла, кунта иккӗллӗ, виҫҫӗллӗ пирӗн вылямалла мар. Тутарсемпе пӗрле ларса ҫак питӗ, питӗ пысӑк проекта хутшӑнса ӗҫлес пулать. Ну, пурин те вӑй тӑкмалла. Иванов, Петров, Сидоров кӑна ӗҫлетӗп тесе ларсан, ним те пулмасть. Пур кайӑккине пӑхса ларсан, о, ӗҫлемест, ним те тумасть тесен, чӑнах та ним те пулмасть. Хутшӑнас пулать. Художниксем те, композиторсем те, писательсем те, ученӑйсем пирки калаҫман та, вӑл, паллах, тӗп ӗҫ пирӗншӗн. Вот ҫак ӗҫе хутшӑнса пӗрле алла тытса ӗҫлеме чӗнсе каласшӑн паян сире. Тав итленӗшӗн.